Merhabalar. Işıklı TV ünitesinin ayaklarının montajını birlikte yapalım. Şimdi ters çevirdim zaten. Burası alt tarafı. Metre veya bir cetvel varsa ölçülerini tam tutturmak için santimetrelerini ölçerek birlikte yapalım. 2 tane ayak burada, 2 tane ayak burada. Daha herhangi bir vidalama işlemi yapmadım. Şu şekilde orta boy vida kullanacağım zaten. Ayakların kenara olan uzaklığını 3'er santimetre koydum. 3 santimetre olarak bu kısmına, 3 santimetre olarak da bu kısmından yan mesafelere koydum. Çünkü vida boşa çıkmaması için, eğer ucu dışarı çıkarsa. Ayrıyeten masamızın şu kısmına ortalama 23 santim, 22-23 santim civarında bir uzaklık koydum. O da şu kısım aslında. Şuraya kadar uzanıyor. Yani buranın tam ortasına geliyor bu ayak kısmı. Daha büyük destek olması için. Şimdi bu ayaklarımızı montajlayalım. Devamında diğer ayakları da beraber ölçerek yapalım. Şu şekilde vidamızı aldık. Vidalamaya başlıyorum. Bu ucunu tuttu. Şu an bırakıyorum. Buraya geçiyorum. Herhangi bir kayma olmaması için. Evet, aynı şekilde tuttu. Buraya geçelim. Evet. Daha sonra da evet. Şimdi 4 tane, evet, şu şekilde yakından da gösterelim. 4 tane vidasını bu şekilde tutturdum. Çünkü herhangi bir sağa sola vesaire kaçmasın diye. Şimdi adım adım, kademe kademe sıkılaştırmasını yapalım. İlk önce bu kadar yeterli. Diğer köşeyi yapıyorum. Evet. Çapraz çapraz yapmamız, kademeli yapmamız kaymasını önleyecektir bir nebze de olsa. Evet. Şimdi bu kadar sıktıktan sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Yine de dikkat etmemiz lazım. Herhangi başka boşluk bir yerine gelebilir veya cama denk gelebilir. Zedelememesi, kırmaması için ve de tahtamızı patlatmaması açısından bu önemli. Şimdi tamamen sıkılaştırma işlemini yapalım yavaş yavaş. Evet. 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 Ve evet. Bakın o kadar sağlam oldu ki zaten vidalar, yani bunun yanında gönderilen vidalar en küçük vida kadar değil elbette. Şöyle gösterecek olursam bakın, yani en küçük vida atsam bu kocaman ayakları ve bu ağırlığı kaldıramayabilir. O yüzden şu kalınlıkta bir vida attığım için kademe kademe sıkıyorum ve yavaş yavaş. İlk önce bu çaprazı, sonra diğer çaprazı. Hem tahtamız zarar görmez, hem çatlatmayız, hem de daha ölçülü, daha nizami olur. Şimdi diğer ayağımıza geçelim. Yine gözle kontrol edelim. Zaten teraziniz varsa daha iyi, veya herhangi bir kitap yardımıyla kendinize göz kararı bir ölçü yaptıktan sonra onun ayağını aynı hizaya denk getirebilirsiniz. Bakın mesela ilk önce ben bu ayağı montajladım. Şu an şuradan yukarı doğru gidiyorum ve şöyle olacak. Yani ayağı hafif yukarı alıyorum. Şu şekilde bir göz kararıyla hizalama yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir kitabı kullanarak. Şimdi bu ayağın montajı tamamlandı. Şuraya, yani bu uç kısma gördüğünüz gibi tam 3 santimetre olarak hizaladım. Aynısını o ayak için de uygulayalım. Şöyle bakıyorum. Bakın 3 santim ve 3 santim. Şu an tam yerinde. Yine aşamalı bir şekilde yavaş yavaş
sıkma işlemini yapacağım. Kademe kademe yaparsak hem ayağa kaydırmayız hem de tahtayı patlatmayız. Şimdi bu ucu tuttu. Çapraz kısmına geçelim. Şöyle kaydatayım. Burada izi var zaten. Bunu da sıktım. Bakın nasıl oynuyor. Geri kaçırmamamız lazım. Zaten şurada tahtaların ince çizgileri olduğundan dolayı ben görebiliyorum. Şimdi bunun da ucunu takalım. Evet. Yakından şu şekilde. Evet. Sonra çaprazındaki vidayı. Evet. Şimdi buradaki vidayı. Evet. Daha sonra şu köşeye. Evet. Şimdi dört tarafı yaptıktan sonra şunun gibi sıkılaştırma işlemini tamamlayalım. İlk önce kontrol ederim. Vidanın herhangi bir yere zararı var mı? Tekrardan gözden geçirelim. Ne olur ne olmaz. Şöyle son bir tatlı set daha yapalım. Zaten oynayacağını zannetmiyorum da en azından daha sert bir biçimde şöyle olsun. Bakın iki ayağımızın montajı bu şekilde tamamlanmış oldu. Gayet sağlam, güzel, ölçülü, nizami olarak ayakları takmış olduk. Bakın. Şuraya tam ölçüsü 3 cm. Bu bir çift ayağımızı taktık. Kalan şu bir çifti de diğer tarafa takalım. Aynı ölçülerde tutturmaya devam edelim ki daha güzel ve daha estetik bir biçimde olsun. Şimdi biz bu ayağı ortalama şuradan ölçelim. Evet, şurada başlangıç noktası dersem 22 santim olarak yapmışım. Şimdi bu iki ayağımızı alalım. İlk önce ayaklara bakalım. Herhangi bir yöne esnemesi varsa orayı dış tarafa doğru gelsin. Yani bazen bazı ayaklar hani şu sehpa gibi dışa dönük olabiliyor. Ama bunlar genel itibariyle düz olduğu için ben genelde şöyle yapıyorum. Ayakları şöyle kontrol ediyorum. Şurası daha sıfır. Mesela burası da aynı şekilde daha sıfır. Buralarda birazcık daha demir fazla. Bu taraflar içe geliyor. Yani iç taraf dediğimiz şu kısma geliyor. Bakın o da aynısı. Diğer taraflar da dışa geliyor. Evet. Şimdi şöyle yaklaştıralım ayaklarımızı. Şöyle olacak. Şimdi şöyle bakacağımız zaman ortalama 22 santim civarında oluyor. Şimdi ilk önce bu ayağı yapalım. Daha sonra zaten kitapla hizalayarak onu da yaparız. Yanlardan tam 3'er santim olacak şekilde boşluk bırakıyorum. Bakın 3 santim, 3 santim ve 3 santimetre. Evet. Şuna da yapalım. Şöyle düz olsun ilk önce. 3 3 3. Evet. Şu şekilde 3 santim oldu. Şimdi ilk önce bir ayağı montajlayalım. Sonra diğer ayağı ona göre kitapla hizalayarak aynı sıraya koyalım. Bakın bu ayağın montajını yapınca bu şekilde yapmıştık. Bakın ne kadar aynı şekilde nizami ve düz. Ben buradan çıkıp buraya da düz şekilde gidebiliyorum. Yani en basit tekniği kullanarak yapmış olduk yani. İlk önce uçlarını tutturalım. Daha sonra sıkılaştırma işlemini yine birlikte yapalım. Şimdi zaten şu boşluğunu 3'er santim olarak ayarlamıştık. Yine tutturuyorum. Evet. Şimdi 4 vidayı da yarı sıkı olacak şekilde taktım. Şimdi asıl sıkılaştırma işlemine devam edelim. Aşama aşama. Tamam, bunu burada bırakıyorum. Onu da orada bırakıyorum. Evet, sonra yine kontrol edelim. Evet. Bu şekilde bu ayağımız da
tamamlandı. Şimdi aynı düz mantığı kullanarak bakın şöyle şunu tam yaslıyorum demirini ve düz bir şekilde çıkıyorum kaydırmadan buraya ulaşıyorum. Bakın şuradan tekrardan kontrol ediyorum. Bu şekilde bunu tamamlayalım. Evet. Tamam. 3 santimetre olacak şekilde de ayarladık. Montajını da yapalım bunun. Ondan sonra işlemimizi tamamlayalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Buradaki ayaklarında gayet sabit ve düz şekilde. Bakın kitap düz olacak. Bu şekilde hizalayıp yapabilirsiniz siz de. Yani kendi mantık ve tekniğimi kullanarak bu şekilde 4 ayağın montajını yapmış olduk. Burada 3 santimetre bırakmamın sebebi şurası boş, vidaların ucu buradan çıkabilir diye. Ama tam alttaki kısma denk getirdim. Burayı da ölçtüğümde 3 santimdi çünkü tam tahtanın içine denk geldiği için herhangi bir çirkin görüntü veya dışarıda kalma olmadı. Bu şekilde ayaklarını takmış olduk. Şimdi masamızı doğrultalım. Ondan sonra fişini de takıp kontrol edelim. TV ünitemizi ilk önce fişe takmadan önce gösterelim. Bakın. Şöyle zaten. Burası fişi takmadan böyle ayna gibi gösteriyor. Bakın ayaklarının montajını gayet güzel ve nizami oldu. Bakın herhangi bir sallanma vesaire de yoktur. Zaten varsa da ona göre yerini ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir de açalım. Bakın. Muhteşem bir görüntüsü var. Bu şekilde TV ünitemizde kurulmuş oldu. Gayet şık, güzel, harika bir efekt katıyor. Özellikle kış aylarında daha bir albenisi var. Psikolojik olarak rahatlama hissi olsun, böyle o sıcaklığı hissetme duygusu olsun, bir nebze de olsa yaşatabiliyor. Bakın canlı renklerini şu şekilde daha iyi görebiliriz. Sanki gerçekten kor bir alev varmışçasına bir görüntüye sahip.